Ayat tertutup ado amin. Marede Manita sian 300 sia ayat sada. Rapon Tuhan Yesusi buka ulonmu. Ikon tu ibanai parguru hononmu. Bain ibana dongan mi hehe dohot modong. Dege ma bogas nai rohami ma paho. Tuhan ta lau pada hoti ulo tahun ta surat mai di 2 Timoteus 3 ayat 10. Ala yang goho saimian ma di bagasan akka lagi duruhon jalan am ina persiaan mi adi moto hodo na mengajar hosa tuho dalam bahasa Indonesia. Tetapi hendaklah engkau tetap berpegang pada kebenaran yang telah engkau terima dan engkau yakini, dengan selalu mengingat orang yang telah mengajarkan padamu filsafat. Mar untuk kata jalan mau berusaha. Amin mengartang ya kita. Jahuba di batang amanami para siruhana semua. Sian uduk dohot serep ni rohanami. Mangalu-aluan tuho di ulon nami sadarion. Di namar sakap hami lumobi bona hasuhuton. Di nanaing pasidung ari nina tua-tua nami. Parhalado mima amang situa bel sen manan. Pos rohanami Tuhan. Saluhut nama kaholongi keluargaum. Morodak karusahat do pesai ho mana pataruhi. Alani pos rohanami. Siang nama muka saha rodina paujud kon ulaunon. Saiho nama dongani hami. Nama ngajar-ajari. Todim todi perbadiai. Nama dongani saluhut ulaunon. Asa marujung di bagasan dami nasian boy. Rahut mahami di bagasan asa daun nasian boy. Jala paujung maulaun nami sadarion. Di bagasan las niroha. Ala nidinggan ni basam dohot kolong nirohan dihami. Marhite Kristus Yesus Tuhan nami. Say jalo jala oloi matangian pangiduan nami. Amin asini rohani Tuhan ka Yesus Kristus. Polong ni rohani di bata ama. Dohot parsauran itu di perbadian. Nama dongani tahun saluhutna. Amin. Rupa saat tani manusia kekeluarga. Akalay nami lumobi ya kadere nami di borona sabuk nang pinokpah ninyo. Baga sa tikion prohami hula-hula mo ima marhite nung matua dulu nilai namin na pinagkakita so nirumang yulus pada namin tikion ima sabuk ninyo laikon malatutok batang langsung marah muna dautat tuang ulo na kasiroha tujuh danong makohon ka sa suci namat ka debata. Soni masiro namin to habujak kalay namin to. Dia soni mari mulai. Molau kami hululang tak mugu romanihan ngom padam. Alai ni sahalam. Menero na tua. Martog din na lang hulu.
masahalan nung rohan man hululam di son akatungane dohokong selunahan hululam nabasahat tu ulus tuh di terakhir tuh makurasi awat tari matari sendiri di depan dia tu diammu naga bilang tatua dok nasi roha di nasi dia tujuh semua ini tokong nama kamu rokok tak boleh Tuhan pacang yubur nasi dah lau patut rehus selalu nabi nokang dia semua ini masih waktu dah dulu pasal tahun macam atau mereka yang pabu perkuliah Oh ya, sampai tahun terakhir di lain namanya ibu dia ada jamu selalu menang dapat tua tuh kamu coba sama dia pun dia kamerek atau tuh dengan jamu harga biodi selalu itu punya anak itu punya baru nol banyak nol kapi hutan akal jual mana bisu jalan anak itu dia akal pilih permula tuh betul tuh raja dan soalnya atau selalu kamu itu begitu dari bahasa tuh begitu ibu dia telekon ya kamu selalu nah ya karena orang ini dia tidak pernah pada suatu mereka besar matua pengen apa tuh orang sejauh satu berdiri satu berdua dan soalnya masih orang masuk nama itu orang meriluli orang dinajin ke kamu sudah no kutima lain nanti botol Luhima nang diho itu upung Maradona umat kinauli marhite parsorbaton nilai negeri masa tikion disok kami naik sarunap kahula-hula lau pasahaton ulus sampai tua tuh tangyang nami itu mata nomor tua di bata asal getma pepeng sorbatua gong lau saluhut na pay hutihut akka ni opinong parmo di pagbubuy ni bata maho ito lau mamugabuday manuturi ang kanahurang lubi magbayin turi saluhut na asal akot paso-paso saluhut na kapinong parmo at kakikinang ro si Jaroon na sinamat pa naman tuwa ni bata alam nito naman sa tikyon pasahat kami ulos ang pituwa doon ito hintay sorbatua maho kinabangi pas-pas na tamat di bata. Las maroham itu terus sama dia penengok. Lau pasal tami itu di baru hati kion las maroham. Soalnya mah sirolan nami itu untuk di masa ti kembali hatinya terus. Iya. Sampai tua namanya, sampai tua. Oh, kan pola iya. Politik jam. Iya. Kita di pasar terpeng sorga tua mah itu di pasar-pasar antara berdiri bata sahat nomor ini ho sahat nomor nono takas di pasar di bata terpang dua satu jual soalnya masih orang nami itu atau nami mah asal sahat masih urusan mah tu dia bagi diholena bukan sahat tadi udah semua sampai tu itu saat ho semua itu kau selalu ngado akap film parmo sahat mah mengampung yak kali so nang tuhita sahukna dihamu amang raja inang sori pada nama kaulongnya ami naliak lalolo sonom ma jujur mulu ni opoy perain salomo haradongan manalun ya opung nami namargoar opung mangapul manalu do opung boru nami boru lubaturuan sian sigala-gala anak natulu siakangan opu batar manalu mangalak boru ni rajai opo boru nami boru lupaturuan sian sosor gadong
Si nomor 2 opung Teresia Manalu, mangala boru ni Rajai opung boru nami boru lubaturuan sian Nagatipul. Si nomor 3 opung Tulus Bintang Manalu, mangala boru ni Rajai opung boru nami boru Nababan sian Motung. Ya opung nami opu Patar Manalu, tubuna opak ma babat nami na marha anggi dosara na buru nami. Ya anak nasyakangan ima oputona Manalu, mangalak borni Rajai lubaturuan sian huta Pakirapan. Ya anak nasi nomor 2 ima opo Peraim Salomo Haradongan Manalu, mangalak borni Rajai boru Nababan sian Lupan Bagasan Sipultak Dolo ima ama nama rujung ngolu di Dikion. Ya anak si nomor 3 ima opu Samuel Manalu, mangalak boru ni Rajai boru si Regar sian huta Pangadangan. Ya anak na si nomor 4 ima opu Grace Manalu, mangalak boru ni Rajai boru huta Apea sian huta Tarutung do boru ni Rajai boru silalahi sian Medan. Ya na boru nami ima opu Rekli, nama hamulian tuang boru nami marga lubaturuan sian huta Simeme. Ama Raja inang sori pada mulodamang nasar matuaon opu Peraim Salomo Haradongan Manalu, tubuh ma di tanggal 20 Oktober 1950, Jala marujung ngolu ma di tanggal 16 Juni 2025 pukul 10 siang 25 WIB di rumah sakit Bunda Tamrin Medan. Jalan marubur maibana 75 tahun. Damang nondo dainang nabasa di basa-basaon debatado hagabion maranak nang marburu ima tolu ma anak dohot 5 boru. Ya anak syakangan namargoar Sakti Prianto Manalu, manang amani Haradongan Manalu, namangalak boru ni Rajai boru siahan sian pematang siantar di Palumehon Debatama di Hame dana 2 bawah namargoar Peraim Salomo Haradongan Manalu do Kenjo Manalu. Ya anak si nomor 2 angin namin Nahot Arjanto Manalu, manang amani Alparo Manalu, namangalak boru ni Rajai boru lumaturuan sian lumba ni Naina di Palumahan Debatado di Nasida sarada danak bawa do sarada danak buru ima Alparo Jerolin Manalu, Brigit Dewi Aliansa Manalu. Ya anak nasi nomor 3 ang ginami Jalangka Manalu, manang ama Immanuel Manalu, na mangalak boru ni Rajai boru Pandiangan sian Kota Medan di Palumahan Debatado di Nasida sarada danak bawa do 2 danak boru ima Irene Immanuel Manalu, Karista Manalu do Albert Pedrik Kapentis Manalu. Jala boru di Dabangon akka ibotonami boru siapkangan Sarma Manalu, nama hamulian tu anak niya mang boru nami marga hutasoit na sian hutasoit. Jala di basa-basaon Debatado di Nasida opat danak bawa do tolu danak boru ima Lapsiar hutasoit, Nova hutasoit, Moru hutasoit, Johannes hutasoit, Kumar hutasoit, Exes hutasoit, doho Alexis hutasoit. Molobor nomor 2 imay botonami Emalia Manalu, nama hamulian tu anak niya mang boru nami marga Nababan sian huta lupa tonga-tonga. Jala di basa-basaon Debatado di Nasida sarada danak boru ima berenami Agnes Nababan. Boru Dabangon nomor 3 imay botonami Sontiana Manalu, nama hamulian tu anak niya mang boru nami marga Simanulang sian huta Medan. Jala di basa-basaon Debatado 2 danak bawa di Nasida ima Geral Manulang doho Gilbert Manulang. Boru nomor 4 ima ibotonami Dorlan Manalu, nama hamulian tu anak niya mang boru nami marga Simajutak sian huta Parbaju Tarutung.
jalan di basa-basa debata do dinasida dua danak bawah do sada danak boru ima ipana si majuntak Aldri si majuntak do Alparendra si majuntak moloboro si nomor 5 ima ibotonami Ega Sapitri Manalo na marhamulian tu anak yang guru nami marga lubatruan sian huta si meme jalan nunga di basa-basa debata dinasida tolu danak bawa dosa danak boru ima reklin baturuan keli lubatruan lex lubatruan dot kemi lubatruan ya paupun ida bangun nung adong naung marhasotan ima berenami silam sihar hutasoik na marhamulian tu anaknya mengburuni nami marga lubatruan siang huta baru alai tang dope maragabian nasido pahopo ima bere nami Zoanne Sutasoi na mangalakor ni Rajai marga Manalo siang huta Sirikalang jalanunga di basa-basa debata sarada na bawa dinasida ima Noel Hutasoi jala omma gabe nononi damang nasormatuau ya damang nasormatuau titir marana titir marbor marura tutor marbulu tugijang mardakatu siamun mardakatu habirang jala kopara ni damang nang sarmatuau omma anak tulu halak boru 5 halak parumain tulu halak hela 5 halak pahopus yan anak pitu opak bawah tulu boru mulu pahopus yan buru 10 sia halak 12 bawah do pitu boru nonona sahalak jadi punguma sudi opak puluh tulu halak burjo jalan apado doon manogot ni Arian lau tu balian bulak di bok ni Ari lau baturayon hamis sudi akaya nakonna jalan di kanto diajari do meme nauli na dinggan na pinasahat na tu hamis sudi pinoparna ima naung persulit kami saat tu partikianon nama raja ng suri pada jalalaos di partikianon dihamusal hukna amata raja inato suri pada naung parsanapi hami jalan na makahologi hami raja ni dongat tubuh nami raja ni boru nami raja ni dongat sahutan nami pariban ale-ale terluboy nga raja ni hula-hula nami tulang nami siya toro sa tugijang siya seret doha udok ni roha asabuan hamu hami ditangyang muna sa luhut na pinopor ni damang ng sarumaduaw parutangan ni damangon ditikimoluna asa pabutok kamu tuhami radi tuhami kopar ni damangon lau paringkat totas laut na lasumonima ating adong persinggaran ni damangon ditikimoluna radi dunang tonghami lau macam musa sonima jujur mulu ni damang ng surmatuao nabuhu patupahami di partikianon mau lihatin ma salud na hula-hula muna di napasatot ulos paggabi ulos panyari tuhamuna salud na paparan ni lain nami nasa ormadua naboy tapasat kami songon ulos paggabi tuhamu pamoron nami lasma rohamuna disi iya asabit tama narumeris tupun na sumorok di duluk di perubadua tuak kali nama yuton ibudi nilai nami on anak betong kemuris boru torok dongang munami saat sor matua tutu raja nami tutu asal badua halima asa pinat tiga kujurna pagomai dijulur indapian tu dia ke hamu mangalakkan ibudi nilai nami na sor matua tuak kali nama yuton akas makmu dapotan parsaulian do tumagabian tutu raja nami jope nope hu sikulihamin amang parmusin nami teknis na lain asaulang pasato dalam tanya kami mahami tulay nami ima somong ulos panggabiyo
Baik dabang majori kami, odang mula-mula, las baruma, tugodak sopai. Godang lihat-lihat ala si soma kami, pasal dalam bintang yang kami, tusuri pinopan nilai kami, nasa rumah tuan. Bail ma amang nama lo kami.
pasaat kami Tuhan muna hula-hula nami tunggal abo puso mahamwa karaga nami raja hula-hula martang yang mahamu asang dia kita pwede batata tiuri pacaria di hanya kabormo gabi hami sa luhuna asang dia kau lawan na ulit tua karina neng roboi kusuma pero nami lau pasang kamuang hula-hula nami salut na parang ni tumangapuli lasrono hamu tutu marsoba tuhami salut na hula-hula mu takasdo di baik kamu mardonga kebek asa songon ni siok ni situ tua ay di hutu main nakadaka partikan kebek ala takasdo kami manoto takasdo di baik kamu mardonga kebek ala lima di hamu saluhutna pamoron nami pangiruan nami pamatan na matura di batang sikap ni nang pinasa unay asa gabi matutu nan diulang muna di balian sinu mapapahanan na di hutan mangomoma tutu akan ang pertiga-tiga nang songolia ka di pagkaliduan di tempat itu matutu apakah tu akka ari na mangiutot asa Dio binatu pangatan ala rumah takas be simpul hami masih pasaurat dame beda mama asal ada perumah tu si didui maro bula-bula na margana uban imam margite Mungkin kami Tuhan lain nami dari nasoji. Iti kepe kalai kagari. Zodo kami belum muna maupun gelentang nami. Kamu nasalu muna dari nami. Bola tu suni binoaing tipis ni gelentang nami om. Gelentang nami dia kalai tu. Kagari. Sehingga emak diurus nangis pasaran nanyong lagi mawas masuk matan orto di bata disapur Tuhan muna saluna kapas pasui dilihat dia muna hai pasuni dipas pasunang suami di hadapian setubuhnya anak setubuhnya guru ya karena setubuhnya anak dipas pasuan tambah kumuna iya matutu Dina sudah guru tugas wasal telah temat atau tujuan guru tujuan harium kemudian nilai nangyo satu tahun pas tuata hadiah bunga kadang di guru gabi na dulu nang semua kenabilan bunga jadi guru kapag dia bunga keriangkan kapok perkebuan nang suri seluruh na keriga ianak kebuna nung pas di tuata tuang bunga di pas tuata mai ya buru-buru magorang bagi anak Nabi Sumi tujuan dari anak Nabi Star lagu istri tujuan hitung-hitungan ini 300 tahun tujuan dari tujuan nilai las marahan beren las marahan itu dimana asal suni pe jong di perhata pedon nami kasih marwani wata nomor 2 di wata di pas sudah tamai di pas apa tahu kapas sungai tujuan dari asasar surah itu masuk hatar dua satu mahera dipertukar di hutan di buriari lain nabi nasor madro di pasal tuat tambah di hamuna siti buniana di hamuna dapat tas tubuh bawa kagurum nabi dawi ke layak matukan tiang diosata mendong dalam tanya namiom bersama keluarga matang berkuda kata sahabat maka masuk di hamuna Lili kau mengeluh mengakui tadi. Asal tina umai, asal saya mula topak. Baru dia memang kudang mula, las kudang memang kudang sombong. Satu dalam tengah itu kabarin namanya bang memang udah melihat dia mi
kami ulah-ulah muna. Ihutur udah kerak kamar detik ayun ibing. Dinarohang wala parubahami dibek kamu nado merdoa kebeng. Jadi si dorong nami tu amun nak kau orang nami dok kabar nabi. Asi marwani tu hatta tujul narion. Di was-was Tuhan tu mau dia amun nak di baktarian. Gawi mah dia diulung nasi rumah kata apa lu. Asa bagu menawar hal tu dulu menawar rupiah. Orang semua hamil majalo semua ni mah dia amun nawalin. Nilai pada kami asal dinaun ma multio dinama penuatan. Bangga dia hamil emang hasatan studi asal ma dalam ma tua. Memang gabi. Asa manutor mahami di tubuh di alaman memang buru namion. Asa bandamang marihami gundang gula-gula. Bulan yang sangapun bulan yang hagabion. Bulan yang habis taran. Laos pada muda mangatu gundak sombai. Asa usong pahami amantara gado inata suribada. Lumomi ma amanta martua debata. Laos pada muda mangatu gundak mangaliadi. Asa lihat gabe. Lihat toras di bona nia zuto suakso ninang dihilawas saluhuna. Laos pada muda bang matu kontak si bane-bane. Asaan dia banero wan yang tamar tua di mata. Mangului saluhuna kana hubang idoi. Benda bang.
nirohian. Oras mahami naman jalo tugabi na mahamu para namang guru namin na mangalian. Yung guru ate, sa hujung bodak kesehatan nih, laos pada muda kang mah itu nih. Berarti apa? Terus niroha do makai saut. Maka tayo mahita Raja Niamang Baru. Parjolo Kabujima Jahoba Pardenggan Basa. Napalo asok kita may martungo gabi martungo horas di buko ni alaman na marapang na marjualo. Sada silo pagadong dua silo kapuli. O ba di pajuo mo may dihami horong di hula-hula na marhamarangin. Tuturok to hami at kahula-hula mo. Alay mo lutuk sada bihamin mo ay madokata. Suri mahamur raja di pamorong namin dapat anuli. Mula tema di Tuhan tadi ulang tadi bagasat tikyon. Ima di persahung tuaw ni amang boru nami o puhara do Manuel. Parjolo siya kata di batalo ng dohonon nami to hamuna. Imana tasurat di pesal men bitu siya 10 ayat 10. Sai parrohai maaw mabilang-bilangi hari-hari di golungko asa supangan rohana bisubang. Ay tutang kasupay ti utami kerajaan yang baru. Ay tadi kamu suhami ba kata ay ba. Ay kapihira. Ono kay puti ba. Bamba tulang bamba. Ilaruhan po sa kono nandong peka konsepita pados. Buas utami kerajaan yang baru ko. Siya na mamuka hamo na budari di doktor niya suhutonik. Sa hakto partikian on lo sikot na maulota. Didok na betua sa silang laduin na tuto. Uruk-uruk silang laduin to. Na mek-mek dang adong na maramutungot na bagudang sudi marlas ni roh. Ilaruhan namin kuya parhorasan di hamuna sa lahuk na. Tubuhan anak matang na sa tubuhan anak. Tubuhan boro man na sa tubuhan boro. Ipur-pur magurang ma akan na mek-mek. Pepeng matua maka na matua. Di permiso di Tuhan ta maka na masikora. Diliho patas ni roha. Cupang na sinalahan dapat na niluluan. Diyan ka na mga lului. Ulahon na dito kabongan ni Mama Itata. Nang di ganun akaulang muna. Di na pinasupasuhon ni Batang. Marlopit 2, marlopit 3 paso-paso nito hatta calon muna tuang katingki naman ito. Ialah mo tudulong dapat ang mahamu dilas ni Ari. Ialah mo tok tuhol mo di paso-paso hatta ma dapat ang mahamu di tiyo. Ialah mo tunahorno dapat ang mahamu nang yakap katakan na loka. Dung tataruhon ang nong namang baru namyon. Mardulok-dulok na timbo. Tutimbo naman paggabihan parhorasan. Si calon muna di budian ni amang baru namin isa. Raja ni amang baru. Boleh sa unipe, tuwag di Panginoon namin ito amata na martua di mata. Yang pihok may ipasabubuang muna. Ipatuang ko dia baramu. Jala tukus may ditukus sa muna. Asa nuay kusang sauri kami mahata nami. Sa wakatan yung punta si tulo-tulo-tulo. Asa bintang manarobiris, tupun na sumuro. Di atas ni purbatu. Pinigtan yung laon tanan na sa daryon. Ako ninong tubigan mo. Ito ang mas di matama anak riris. Boro torong tutak kaset tong. Lumaguna ka tutak sa wakatan. Asa kapulan di si Bagading ma di atas nama pangiringan. Tangyang namin siya kula-hula na marhamarangin. Oras mahamu sa luna na marhamarangin. Todi mo ma say masih kaili. Asasa masulu sahak matukotian. Lungo ba sa dami tangyang namin tuha mo. Sahak mahamu leling mangulo. Dalatang kasa at tubak gabian. Sino po si Mahami Raja niya pangulo? Pinagodang tumulot tumbingan pe igodang mula-mula sa usopa baru toro mahamen ng barang. Gabi sa lahoras. Amang pagdilaing ni son hula-hula ni marami. Bay damang madihami godak si tulusan ay di sima sompa-sompa, di sima magaliat, di sima ng kasahatan na.
gata birowean horas mahamin salut dahulu nama calo songoni manang hamu raja di bawah nami nama ngalian jadi nuaim memang nama lo nami asal tinahu doa tiuin nabi na itu kamu hantam baik mari hami gondang si tiu pada muda mangdo asal hantam Mai soto kami dong sebagai ibu, mau mai saya sebagai ibu siap budan, sebagai kita saya terutu. Dengan yang ada kata orang dia selasa, tahun lain mai kepada dari rokai masih mengalami bahwa naruhan yang dison. Mau lihat mari Tuhan, para tutung bagi tas. Mereka mengaku sedih, tegar dok, nas dorohanami, mai di Pulau Tahun. Anggiak matong kakati kinanay ro kita bay tuhat tama di hamugo na kahipason ipatiu sa lukna ulot tayo sa sadaryon ipas maamuna sa lukna punopan idon nalapang lahat kami ito kita sa sadaryon anggiak kakati kinanay ro sige jabu hamuna sa lukna ipas pasutuhat na suli akka punopan idon dilihat jawa kelas miroha waka terbani pangkat yang kena pagkarejo yang guguna kahipaso di sudia kena umlesulong asa tutong di pas-pasu Tuhan sa lubuna kita lang hamuna ternubi ang gora na puli Tuhan taro tubi kumata na peruhan sa lubuna aka aman ninang soalnya anak kami lang ang kamay nami nak soalnya sa lubuna kapao ternubi mana yung tuweda di son ida numahurut na karisadanya Eda ikut tegar beda di dapat rohat itu, dan romong lerohata, ale romong lerohan itu ado, naik dulu itu, mulai anggo di titik sang beda dulu di bahasa pasang itu, alai dang kita mengatur tuhan do, naik jolo itu, ini beda, saya medak tu gajah mengurus, asa roko, maniro salut nak piroparu, dan saya ma akan salut nak piroparu. Kita baik tuh sama pasu-pasuna, tusa luhukna, abu weda, asa tokong di bersama semiro asa luhukna, pinapanu ikut tiga beda-beda sehat, bolong masahit sepangatamu di bawah itu, asa bolong masahit pasu tokat kilang itu. Tuhan tamana mga kulihamu nasa luhukna, motimak. Ison jongjong sian, dongan saulaw ni omak ni sial paro. Dohot Bapak Nisial Paro, Sian Samosir, Kecamatan Onang Runggu. Jadi Bapak Alparo dohot Omak Nisial Paro, ngarohami dison, ima napabuahon, nasadesi taon kehita ibu do Bapak, naung diala amat kadebatan, natutuata damang natah holongyon. Jadi udah kami mah keluarga besar SMP Negeri 1 Onang Runggu turut berduka cita di siala naung jubolo diala amat karibata na tutuat tahun. Martangiak kami anggiak matutu damangon gabe perjabar di surga sonangani. Jala sude akan tinadikonna dilihat Tuhan ma hasehaton dalam mingolu jala gajak ni umur tarlumobi di so didi inang. Anggiak matutu saya tenggek saur matua mate jala sehat-sehat ate nangda dinalah mamerenaka natin narikon damangon jala sayang dia ma damangon pertangian tuaka natin nadekon. Jadi Ibu Emel doa Bapak Selparo sumot na biasa ngadi boto hamunai akan gara dasar tay jadi ison madong dohu buat kami songal lapik di tangan nami geti di aduk. Jadi Ibu songonok teh tahan mujoha jadi kinana husa tadi asu tahu tiktok ya ada hor saya biasa tu lagi opun dia ada tiga tu baru ni le likul saya katin si sorin saya pun sememe saya mau korban seni lah ada kau tu sebetulnya ni dokumen narawak kau tidak ada tu lagi ala dah pun kinau maha pepada dia orang kale akatunggane hamyak kabur minah paridani
Mulhami na siling ng magtadakam na marpal. Pag magtadakam, tatabi sa kami ang karahada, natuwingin na, kuwarin sa natuwing, nakutadda. Narosmanin na nakutadda. Alay sa dating kilabot doaw, maglokontan, dagsiragin na budariyabe. Patung pangdok bitkot. Karajana ni karajana roga, ngani sope habi maparigol ni, busukot na maparani niya diku. Opo mga raja ng buleku. Ima pesima tuan niya murmi dobu. Mga wiris, dobu na sumurok, dulu berbatu. Tudolan niyo, dihabu hula-hula namin. Tuan tidak beridok tuwi, tuan narak mariris, tuan pontor dengan muna may hon jala berdua. Batu ditanya Tuhan mari bagas tikon, ape homai, amang Tuhan di bagas kahulanan yo. Jaga na tuan anak betulan nayo. Dina semua merasa hota, paparan nilai kor merasa hota puno. Lugowi, ditaruh bercerangani, nagalu dia ka pasalawani, mana kadiak ka. Pangkape, nilai Tuhan may hatok. Tinggal di bawah pasok ipe, nilai Tuhan may pasok. Lugowi dia mokkalay kutukarik kuran di bawah pasok. Saya doktor magkejong musang betul, kalay. Asal ko ka mulay-mulay, tak padu-padu mo sopa-sopa. Kami nagmagdang mga lak-lak mga sumaham sa mga dasin yun. Eh? Napagtari na. Gabi-gabi, gabi.
sabihan namin Tuhamuna sa luhuk na bihado sa pamurot namin. Mengarigit kema tapulang tuktang yang mulai dulu kita yang mulai kesabi-sabi tanya pemahaman kawurung tanya mulai dalam ngajuk kinai Sonima akar raja ni moru Sonima atau maulid tegurang ma di pasu-pasu kuhata ma di pas mahamuna asator hasator ristu ator risima hora-hora sudi mahamuna jadi pamoron nami horas tor sahak madu mahamun jadi sahak mamora. Amin Tuhan umuna tinahu mana murti umina matu pamahatam baik dabu masih tujuh lado mahatam